Tutan ah a donghnak bik ah hram kan i bunhnak ding cu kan Khrihfabu ah siseh, biaknak ah siseh, Laimi cu kan ṭhawnnak bik cu a donghnak ahcun biaknak si ko, Khrihfabu si ko. Mah caah cun tuni thawk in Khrihfabu mission nan thlahmi vialte kha kan Chinram ah kan miphun lakah i thlah cang usih ti kha sawm kan duh hna. Zei ruangah mission nan thlah i Kawlram ah nan theih lomi nan theih lomi hna sinah Kawl pawl sinah nan va thlah. A ṭha lo ka ti lo, a ṭha tuk. Thlah ding si. Sinain tutan cu kan Chinram vialte a rawk dih cang, a kaang dih cang. Mah caah cun kan Chinram ah kanmah sinah kanmah le kanmah sinah mission i thlah caan bak si cang. Miphun dang sin na theih lomi ah mission na thlah ahcun thlarau pakhat lawng na tlaih la. Atu lio ah kan miphun sinah mission na thlah ahcun thlarau na tlaih a pakhatnak. A pahnihnak na u na nau na lai hrit lai na thi na sa na va khamh hna se pahnih. A pathumnak ei le din a nei lomi vialte khuaruahhar vansang in si le ai ai cawk kho lomi vialte na va bawmh can hna sarih. A palinak kan nu kan pa ruahnak vialte a dong cangmi kha vialte sinah thawngṭha na va au sarih. Phunli in mission nan ṭuan. Phunli in mission kan ṭuan lai. Mah caah cun Khrihfabu vialte sinah CBC USA ram chung lawng hmanh ah kanmah Thantlang le Hakha ram chung ti lawng hmanh ah Khrihfabu bu zakhat leng kan um. Hi bu zakhat leng nih Khrihfabu pakhat nih mission kan thlahmi a tlawm bik thong sawm ngan ting khat karlak a kal pah dih. Khi vialte khi kan ram chungah, kan Thantlang peng ah, kan Hakha peng ah, kan Chinram vialte i thlah selaw tam tuk rian a ṭuan la. Cheuhra cheukhat in kuan le zen cawk na duh lo zongah ṭuannak ding hmun a tam tuk. Kan ram ah na nu, na pa, na pi, na pu, na lai hritlai, na unau, na thisen bak a si vemi eidin din ding, sidin ding, puan lum tein, angki lum tein ai hruk hruk ding a nei lomi minung kan tam tuk, an tam tuk. Mah caah khan mission thlak kan hau. Mah caah cun tutan ah 2025 ah kei ka saduhthah cu ka lungthin nih ka mitthlam nih a cuanmi ka hmuitinhpi cu Khrihfabu vialte US chung lawng hmanh ah CBC USA ram chung lawng hmanh ah Khrihfabu zakhat leng nih kan Chinram ah biatak te missionary rak kan thlah u law rak kan thlah piak hna u law tam tuk an i thleng la. Khrihfabu mino vialte kan ram chung ah tlunter hna u. Kan mino lungthin ai thlen lo ahcun first generation pahnih pathum cu chim la first generation ah kan tlau la. Mah caah cun kan mino hna vialte atu ah ram chungah thlah caan a si. Khrihfabu tampi nih nan thlah hna le kai lawm ngaingai. Kanmah Zophei zong khi ka chim ka chim peng meeting kip le vei kip ah khin mino hi a si khawh chung in Zophei ram ah thlah hna u ka ti hna i kan nu tan zong kha Zophei conference an tuah lio ah mino tampi an tlung le kai lawm ngaingai. Cun CBC USA ram chung zong in tampi kan mino hna nan thlah hna le kai lawm tak. Kan rak i lawm taktak. Cun CYO zong nan tlung. Kan i lawm taktak. A dangdang zong nan tlung. Mino tampi nan tlun an tlun tikah an va hmuhmi cu ram chungah anmah ṭhi tete ram le miphun caah nunnak an rak pek i ral an rak tuk i ei lo ding lo in he ral an va tuk an rak tlun tikah an ruh te lawng i an tlunmi an va hmuh tik hna khan an rak kir lei cu an i thleng bak. Ram chungah mino tampi a tlung cangmi, a kir cangmi, a kal cangmi an rak kir tikah ai thleng lomi kan mino nu bak lo nihin ni tiangah Pathian ṭha tuk. A thlahtu hna vialte nan cung zong kan i lawm tuk. Mah caah cun mino zong tor rih an tlun hau. Khrihfabu hna, Khrihfabu nih nan mino kha a si khawh chung ram chungah thlah khawh zong kha kan zuam piak hna u ti zong kha chim ka duh. Cun atu lio ah education lei ah kan ram ah education ciammai herh lei kan chanbau tuk lio si. Kan chawva vialte zong nih a daih lo. A ngaingai cun sporting pawl nih kan aumi cu kuan le zin ca lawng si ko. Tam deuh cu an eidin ca ti lawng si. Khi bantuk tiang khi zeihmanh khoika khoika vei sporting group hmanh nih kan tuahpiak khawh hna lo caah Khrihfabu nih khi vialte kha nan tuahpiak khomi hna lawng te a si. Ralzaam kan nu le kan pa vialte hna. Mah caah cun a donghnak ah bia fun ka van duhmi cu 2025 chung ah cun kan nu le kan pa hna Khrihfabu a kan hruaitu kan pastor te hna, kan church chairman hna, Khrihfabu upa vialte hna, nu department, youth department, department dangdang vialte. vialte hna nan rianṭuannak mission department vialte nan mission ngan bik kan mission ngan bik hi kan Chinram chung tu ah si cang ko selaw ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna.